Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil hakamil adlil latifil khabir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin. Wa salawatullah alaihim ajma'in, amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qauli. Sininna silessureng sellekku engkae hadir, jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, tentu ipangoloi tanra sukkurukeng marajata ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba sampai detik ini kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat, nikmat kesehatan, kesempatan, nikmat iman untuk hadir memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala, melaksanakan salat subuh secara berjamaah. Salawat dan taslim juga kita peruntukkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae jellokengngi laleng wedding yola atau wedding salama lino, lebbi-lebbi parisa ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Sininna silessureng sellekku engkae hadir, tujuan hidup kita di dunia ini adalah wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Naciptakangngi Puang Allah Ta'ala okko lino ye jin dan manusia itu untuk apa? Untuk beribadah, menyembah kepadanya. Suroki beribadah, menyembah kepada Allah. Itulah tujuan hidup kita di dunia. Iyaro sesae sampingang manemmi. Salah kita bertindak, kita bisa menyesal. Weddikki massesse kale. Apa hidup ini penuh dengan penyesalan. Ko tu lino, kalau kita salah berbuat, pasti kita menyesal. Engka tau massesse kale 1 jam dia menyesal. Yang mana itu iyanaritu orang alena Anre Gurutta Nasli Hasan tu nalengngi contoh, ada orang 1 jam itu dia menyesal. Kega? Iyanaritu orang yang salah naik kendaraan. Biasa ini terjadi di Mekah. Biasa engka jamaah ku makkoro. Ya, tania otona nenreki, loki massiara, apa iyaro oto mi pada-pada maneng ku Mekah. Hampir sama. Patassiddi perusahaan, engka ta 200 otona pada-pada maneng cekna. Salah naik kendaraan. Ya, 1 jam menyesal, weh, manakka makkenau, dia turun itu baru naik ke mobilnya, nappa pada massesse kale. Ada orang 1 hari menyesal. Siesso massesse kale. Kalau tadi 1 jam menyesal. Kenapa? Karena Dia salah naik kendaraan, tania otona nenreki. Ya, de napada ko kampotta, pairissa memang otota, makkeda otona, siko dedena. Makko ce'na, otoku Avanza umpamanya, tappa irisseng. Jako salah enreki, itu malah salah memang itu. Kalau di Mekah itu hampir sama. Yewe ada orang satu hari tassesso massesse kalu, we, mana kaji waktu. Yang mana itu, alena anre gurutta, nalengi contoh. Iyanaritu orang yang memasak jadi bubur. Yarega mannasi namangu siesso e manengka makko, sesse aleku je la mannasu ka usalai lo maccurita. Manguni ukur satu hari itu, besoknya tidak mi. Itu kedeng di gurutta, siesso iyaro nasesse alena satu hari wae. Kasi tau e mangu nanti ku nakkeda magi namangu kada e. Pettu kumpul ku nappenno ko maccurita-curita. Itu. Ada juga orang yang menyesal karena dunia ini penuh dengan penyesalan. Ada orang satu minggu menyesal. Siminggu, weh, massesse kale. Kenapa? Karena dia makan sesuatu mengakibatkan dia masuk rumah sakit, keracunan. Okko rumah sakit, siminggu monro rumah sakit, baru dia keluar. Satu minggu, de napaja, kasi tau-tau e, sesse aleku manre itu, anu yang ketua anu yanre bae. Tappa mancare, pamana. Satu minggu menyesal. Di rumah sakit satu minggu. Ada orang satu bulan menyesal. Siuleng. Tadi satu minggu masuk rumah sakit. Dan masih banyak contoh-contoh lain. Kan siuleng massesse kale. Yang mana itu? Iyanaritu orang yang salah memotong pangkal rambut lo okko anrana te maccikkuru, liangngi napuelo liatti, ya, siuleng, siuleng, weh. Iya elona makkeda, yang penting lega-lega cedde, weh, napaponcoki. Ya. Natara maponco, weh, dia manco, weh, sedding aleku tama koro. Akkeda maga, nakkeda, weh, iyaro pelo, akkeda, yang penting kecedde mapparata-rata, weh, maneng kami galak dan lega. Siuleng mani baru, ya, tumbuh itu rambut kembali, baru dia pergi, napodani. Deh, pakkuangekka, he, bagusnya begini, jangan terlalu banyak dipotong. Itu satu bulan itu. Baru kembali lagi kepada tukang cukur, pemotong rambut. Engka to tau satu tahun, satu tahun menyesal. Massesse kale satu tahun. Yang mana itu orang yang tidak naik kelas, sisters. De nenre kelas. Dia menyesal, we, coba magguru mukka. Ya, wedding matokka menre. Ya, dia belajar, belajar, tidak belajar, ya. Menyesal dia. Itu satu tahun. Ada juga orang 5 tahun, 5 tahun menyesal. Yang mana yang salah pilih? Ya, salah pilih bupati, salah pilih presiden, salah, 5 tahun menyesal. Weh, magi nengka iyaro. Iya. Salah batena mappile. Salah. 5 tahun itu, iya ko salah, pada-pada matu idi, iya. Iya ko salah-salah bateta mappile 5 tahun itu. 5 tahun. De nasitaummi, de nasiulemmi, de itu jadi perlu. Perlu. Nabitta sallallahu alaihi wasallam engka nengka Nabitta natuda-tuda sibawa sahaba'na. Aga naseng Nabitta napodangi sahaba'na, makkeda, "E sahaba'ku, meloko lo podang." Kada aga ya Rasulullah Ta'ala. Sama kasih tahu kamu bagaimana itu pemimpin. Engka sahabatna Nabitta ko riaseng Anas bin Malik, makkeda, "Ma hiya ya Rasul?" Maka tanre saddana, tappa matti. "Ma hiya ya Rasul?" Makkeda Nabitta, itu pemimpin terbagi tiga fase. Kelalenna kita iruntu. Terbagi tiga fase. Fase pertama, naseng Nabitta, awwaluha, awwaluha mulama. Fase pertama itu pemimpin mulama pasti dapat kritikan. Iko engka tau memang jadi pemimpin, na cek kritik, pajaini jadi pemimpin. Itu fase pertama. Mulama. Naseng Nabitta. Watsaniha, kata Nabitta, yang kedua, itu fase yang kedua, kalau dia sudah pemimpin, nadama. Aga yaseng nadama, penyesalan. Itu nanti pemimpin itu menyesal. Kalau dia sudah diperlihatkan ini yang kamu pimpin ini begini. Apalagi kalau tidak adil. Apa kesuksesan pemimpin itu cuma satu, kalau dia adil. Kalau tidak adil itu, naudzubillah min dzalik. Wasalisuha, fase yang ketiga, adzabun yaumal qiyamah. Adzabun yaumal qiyamah. Azab menunggu pada hari kiamat. Pemimpin itu ditunggu azab. Kalau dia salah memimpin, itu Nabitta iya pau, ini hadis. Adzabun yaumal qiyamah. Pasti ditunggu azab, siksaan pada hari kiamat. Kalau dia tidak adil. Illa man adalah, kecuali yang adil. Jadi, panna nengka pemimpin de na adil, itu saba wettunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam dia meninggal dunia itu, tidak ada yang mau jadi pemimpin, takut. Degaga melo. De na pada makkokkoe mendaftar tau. Waktu Nabi Muhammad tidak ada ya. Mati ni Nabitta itu, waktu meninggal Nabi Muhammad itu. Kada de na cocok, ko de mala keputusan siddi. Niga na yala pemimpin. Ya sijello-jello ta kada ya iko na Umar, kada de iko Abu Bakar, kada de, de kami mancaji pemimpin. Ya makkokkoe melo mana mancaji pemimpin. Iya, lele, kada iya ko iya mo, ade, oh, pakko, ko mate. Yo, de, tidak ada yang mau. Ini dia takut. Iya. Padahal pemimpin de ni kritik, kritik mana? Nam komen de ko pasti kritik. Kada wae maja nang kaiya ro na iya tu temakko. Dan itu pemimpin pasti menyesal nanti. Oh. Kenapa dia menyesal? Karena amanah yang dia pegang itu, ya, dia tidak laksanakan dengan sebaik-baik. Menyesal. Yang ketiga, yang paling dahsyat ini, azabun yaumal qiyamah. Pada hari kiamat nanti, itu ditunggu azab. Itu na Nabitta mate. Ya sijello-jello, iko Umar, iko nangka tu amnitunna Ali, kada idi aja na iya. Alenya Abu Bakar apa? Iya tu Abu Bakar atau sirap Nabitta, dia kena saramna Nabitta Abu Bakar. Yang kedua, engka kelebihanna Abu Bakar, nah, de idi naimiliki, nakkeda aga, nakkeda de gaga tau pura yaleng kesempatan mancaji imang okko yolona Nabi Muhammad wettunna malasa selain daripada Abu Bakar. Degaga tau yaleng Nabitta kada iko Abu Bakar imang wettunna malasa Nabitta. Kada Abu Bakar iko imang. Nae. Ya siddiwi. Narang wettunna Abu Bakar mate itu siapa lagi? Umar. Pekko carana tauwe jallo pemimpin itu diangkat sesuai dengan majelis syura, kayak asal majelis syura, perkumpulan di seluruh yang engka lima kriteriana iyaro melo yala pemimpin. Nasiddi okkoro niga, engka ye namiliki ye lima, iyanaro yakka mancaji pemimpin. Ye lima. Makkoro sellengnge, selleng. Jadi, maka ya, kan yang memilih pemimpin itu, ya, partai-partai yang mengusung. Oh, gini, maka partai yang mengusung. Kada iye, anunna, umpamanya Demokrat, iyewe, Golkar, iyewe, ya, begitu. Iko apa-apa pilihan. Apa lo mapparaganda. Kada iya ko iya, de mako. Iya koro de gaga mappa. De gaga mapparaganda koro. Ipilemi. Bahkan lalenna siddie kisah iruntu, engka nengka pangulutta Sayyidina Umar wettunna manjadi khalifah melo makka, anu, ini sering kita dengarkan itu. Melo makka pemimpin. Iya, melo kiring pemimpin. Pangulutta Sayyidina Umar. Naumumkan memang ni melona mabbere jama, te makkada ko puraki matu mabbere jama, meloki makka pemimpin baru kita kirim keluar daerah. Iya. Pura massempajang pangulutta Sayyidina Umar. Ya, assalamualaikum, assalamualaikum. Maddoang, nappa gilo mo. Weh, tadde maneng ita. Mitau maneng ya ala pemimpin. Tadde. Siddi bawang monro. Nika tau Bilal. Nakkeda Bilal, "Ki mana tau?" Weh, kenapa pando je na? Aku mana tadde? Nakkeda iya, makkalari aku rata, assalamualaikum. Kada magi nakkeda mitau mana ya ala pemimpin. Itu. Nakkeda mape iko de malari, nakkeda, "Eh, namo monro de to tala pemimpin." Aga bisa kada de. Iko na mancaji pemimpin. Si Bilal itu dikirim jadi pemimpin. Jadi lisu ka memang engka lima kriteriana, kriteriana. Yala dasar pilih pemimpingnge menurut Islam, menurut Islamiyah. Ya. Jadi menurut sellengnge lima kriteria. Tentu melo tena pamimpin, uppanna na de na makkoro laipile, itanaiki tu sarimonri matu. Makkada maneng kai makkoro mappile. De gaga iye kriteria e. Laitanaiki matu sarimonri, de ko lino wae pertanggungjawabkan itu. Apa sininna ijama ko lino dipertanggungjawabkan pada hari kiamat nanti. Iya, gara-gari te pertanggungjawabkan mana, apalagi masalah pemimpin. Aga kriteriana? Yang pertama, ko to sappa pemimpin menurut Islam, kriteria dari majelis syura dulu, sahabat-sahabat itu, ya, pammula Umar, Utsman, Ali jadi pemimpin itu. Dan seterusnya itu majelis syura yang menetapkan. Apa kriterianya itu? Yang pertama, siapa di antara kalian yang dekat sama Allah? Yang dekat sama Allah. Ya ko bangi tau tappa engka ko masigi, itu satu kriteria. Ya ko bangi tenang kamu pako kantoro, bukan itu yang mau dipilih oleh Islam. Kira ini Islam yang mengajarkan itu kita. Nigi-nigi tau yang dekat sama Allah, bangi tau nasalai anunna, itu mi yang mau dipilih dulu begitu, dulu. Yo. Emang. Itu kriteria pertama. Yang kedua kriterianya, yaitu yang paling bagus akhlaknya. Ya. Niga koro melo ipile matu, makanja ampe kedona, de napabballeang, Pak, makanya de napabballeang. Akhlaknya bagus. Apa itu diutamakan akhlak. Aga gokangngi pemimpin ko ya majai anunna sipa'na. Akhlak. Kega makanja watena mabbicara, nega de napabbelleang, nega, ya, itu dicari. Kriteria ketiga, majelis syura itu memilih mana yang paling paham Al-Quran. Ya, tiga. Macca mangaji, maka ya, majama iyaro mapile de nisseng mangaji. Kada no dia. Mesuro imang, mesuro, iko na, iko na kada, ya. Itu pemimpin juga harus imam. Di Islam begitu. Jadi ini, mana yang paling paham Al-Quran? Macca mangaji, tajwidnya bagus. Namo macca mangaji ko de namakanja tajwid. Pamakatoi ga tau, ya. Naseng alena macca mangaji, tapi ya mallepa massaddu maga de naganrusu maneng. Bukan itu. Dia mengerti. Paham pintar Al-Quran, mengerti, dia memahami makna dan arti yang dia baca. Itu. Kriteria yang keempat adalah mengerti hadis. Paham hadis Nabitta. Mega hadis Nabitta napala. Oh, oh. Kriteria yang kelima, mengerti agama. Iya, lima iya. Nomor siddi, dekat sama Allah. Iya, namarappe nakko Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Iyanatu. Iya. Apa iya to marappe ko Puang Allah Ta'ala pasti ada benteng pada dirinya. Iya. Eko punggawa, na de namarappe ko Puang Allah Ta'ala, jaga-jaga. Iya, 5 taukki tu massesse kale. Yang kedua, akhlakna makanja ampe kedona we sopan. Yang kita cari, bicara pun sopan. Ketiga, memahami Al-Quran, macca mangaji, mengerti arti, ya, makna daripada yang dia baca itu. Yang keempat, mengerti paham hadis, banyak dia mengetahui hadis. Yang kelima, ya, mengerti agama. Nah, itu yang mau dipilih. Ko salah pilih ki, ya, di samping dipertanggungjawabkan nanti, ya, juga kita akan menyesal. Sininna silessureng sellekeng ke hadirin, engka siddi hadis, ini hadis dari Abdullah bin Abbas mengenai masalah, ya. Di hadis saya pole Abdullah bin Abbas. Tau nassare pammase nennia asalamakeng, iyaro engka sahabat yaseng Sazan, Sazan. Iyaro Sazan makkedai, "Kunna ma'a Abdillah bin Abbas radhiyallahu anhuma." Sibawaka, sibawa Abdullah bin Abbas. Iya. Ala sathilah, okko ka yase bolana, yase bola. Coppo okko tu bolana yase. Bolana goro Abdullah bin Abbas. Iya. Okkoro yase sibawai para annasa yatahammaluna wa yantaqiluna. Okkoro yase tudang, pada laona lego-legona yarega, ya. Makkita lao saliweng. Iyaro sahabae Sazan sibawa Abdullah bin Abbas, dia melihat keluar. Wettunna mangolo koro para annasa nitai, aga nita koro, dia melihat manusia. Nitai tauwe, yatahammaluna wa yantaqiluna, jokka sitotto-totto jokka. Oh, makkega tau je nang, mengungsi, dia mengungsi orang itu. Ini teh. Faqala, makkedai iyaro sahabae, alena Abdullah bin Abbas, sahabat Nabitta, faqala, "Ma baluhum, magana ka makkoro tauwe?" Iya, mengungsi. Qila, makkedai jawabanna iyaro tauwe, "Yafirruna minat ta'un." Dia mengungsi karena dia takut satu penyakit namanya ta'un. Tau i. Engka lasa koro wettue ko Madinah yaseng ta'un. Jadi kapa ya kurang lebih corona, yarega makkedaki sai. Manyingkir te apa iyaro lasae lele-lele. Ya. Silalona tello kiburu, ya, alena mau ule tello kiburu, lise lo bolana, ya, alena si malasa mate, alena si ule. Makkoro kejadian di Madinah pada waktu itu. Mateni Nabitta iyaro, alena mani sahabatna Abdullah bin Abbas. Masela maneng te, sela. Wah, ai lebbi ko to madde salai kampongnge. Akkadang kajere ta, sialona pole kiburu e, bawe. Lisu alena si mate, engka sisele-sele makkoro. Yatahammaluna wa yantaqiluna. Faqala, Makkedai, "Ma baluhum?" Kada, "Yafirruna minat," mitau maneng koro lasa yasengnge tau. Ya, kurang lebih corona ya, corona. Faqala, iyaro Abdullah bin Abbas wettuero makkedai, "Ya taun, he taun, hai lasa, hai corona, hai sai." Nah, ya, kere. Husni taun, husni taun. Alai nyawaku, alai nyawaku. Aja ni iya tu tau manu, iya namo ala nyawaku. Nillau matebe ya Abdullah bin Abbas. Husni taun, husni iku makkeda husni, alaka e, iya namo ala husni. Jadi, iko matajang otoki nengka ke miki mabbasara husni, wih, alaka. Husni taun, alaka taun. Dia minta supaya dia meninggal dunia. Melo isarekkuammengngi na dia meninggal dunia. Hudni ya taun. Faqila lah, makkedai sahabat e koro seddena. Lima tad'u bil mauti, magi je nengka illau matewe. Wa anta sahibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asaka iko sahabatna Nabitta. Manaka millau matewe. Wa qad sami'tahu yanha anhu, asa Nabitta nattette millau mate. Manengka iko millau ko mate. Lepodangngi Abdullah bin Abbas ikoro. Manengka ji iko millau matewe. Asa Nabitta nattette millau mate. Ya, iko sahabat ko, iko mengkalingai Nabi Muhammad. Makkeda aja ga millau matewe, manengka millau matewe. Aga naseng Abdullah bin Abbas, makkedai, "As'alullahal mauta," willaui matewe. Ya. Saya minta mati, lihisalin sitten, nasaba enneng perkara. Iyaro ennengnge engka manenni. Iyaro, ya, ya. Saya minta lihisalin sitten, ya. Raitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nasaba iya langsung mita Nabi Muhammad. Iyaro Abdullah bin Abbas makkeda, iya langsung mita Nabi Muhammad. Yatahawwafu hunna ala ummati, nakkitaureng umma'na. Itu Nabitta, nakkitaureng umma'na. Ya. Makkedai, kulna ma hunna, kega nakkitaureng Nabi Muhammad okko umma'na. Ya. Kunna ma hunna. Qala, nomoro siddi maladde nakkitaureng Nabi Muhammad okko umma'na, iyanaritu imaratus sibyan. Maka ladde Nabitta mitau, otakko iya menre mancaji pamarenta, parenta tauwe as-sibyan, anak-anak yang tidak cukup umur. Nabitta rupawi. Lebbi matewe, kade lebbi itu Nabitta. Yatahawwafuna ala, maka ladde wakkitaureng ko ummakku. Imaratus sibyan. Otakko iyanne mamimping itu adalah magi nasaba makamoi ga tau macca na iyaro manengka iyaro mapenre. Macoa-coa apa iya tau maloloe sibawa tau macoa-coae siliangeng pamikiranna. Gurutta na, ke gurutta almarhum Kiai Haji Abdul Muin. Pernah dia mengatakan, kalau orang muda sarjana itu beda dengan orang yang lebih tua pemikirannya. Ya, kalau tau malolo umuru'na sarjana, itu pemikirannya apa yang dia ketahui itu pasti dia lakukan. Dia tidak akan memikirkan masa depannya, addimonrinna. Yang penting apa ilmu, gurutta Kiai. Saya pernah dengarkan itu. Age-age. Iya naseng ko tau macoa-coa tu pemikirannya di samping ilmunya yang dia pegang, dia juga akan memikirkan, makkeda iya ko lowani, iya we, makko matu akibatna. Kalau orang yang muda tidak. Jadi, Nabitta, yatahawwafuhunna ala, maka ladde wakkitaureng ummakku. Iyanaritu, kotakko, iya menre'e matu parentai ummakku, iyanaritu imaratus sibyan. Kotakko, tau malolo de' nacukup umur. Ini hadis yang saya baca. Hadis. Iro, ya. Wasani, nomor dua maladde nakkitaureng, menurut Abdullah bin Abbas, wa kasratus syarti, kalau sudah banyak petugas keamanan. Ukur kampung mega ni, makko ko ni. Tentara, polisi, bahkan kayak pagar perang, wih, apa. Engka manenni je naseng Nabitta ya. Wa kasratu syarti. Banyak. Ya ko megani iyaro, akala nakkita orang Nabitta. Ya, ko megani petugas keamanan, megani polisi. Sekarang polisi di Indonesia berapa? Tentara di Indonesia berapa? Ya. Bahkan, ya, banyak petugas-petugas keamanan lain. Wasalis, nomor tellu, maladde'e, nakkita orang Nabitta sallallahu alaihi wasallam ialah waraswatu fil hukmi, kalau hukum sudah makan sogokan. Nigi-nigi namo salako ko masogo iyaro hakingnge siwa jassa, labako. Neng, ya, makaladde Nabitta, okko hadisna po. Waraswatu fil hukmi, uppanna nanre nasogo hakingnge. Manreni sogo hak, ya. Hukum sudah bisa dibeli dengan uang. Iyana maladde nakkita orang Nabitta. Abdullah bin Abbas makkeda, "Khudni ya taun, tarona mate, lebih baik mati daripada saya." Dia minta mati. Agapi maladde nakkita orang Nabitta, warabi, yang keempat, waqati'atur rahim. Yako megani tau de nasewada. Ya, mega tau de nasewada. Mabbali bola de nasewada, massahaba de nasewada. Ladde pa Nabitta. Magai nasaba Nabitta makkeda, "La yansilur rahmata fi qaumin fihi qati'ur rahim." Pada ku lalenna masigi e, ko engka tau de nasewada, ko de naturungiki pammase. La yansilur rahma, de napaturu pammasena, rahmatna Puang Allah Ta'ala. Fihi qati'ur rahim, ko lalenna iyaro masigi e, engka tau de nasewada. Ya. Nah, iyanaro, ya, maega makkokkoe persoalan, apalagi HP we, we, ko. Dena pada kanikoro, kawita koro orang banyak amasna. Dena pada soli sibombe, Mira Hayati gaji asanna ero mega ulawan. Iya, sibombe siwai okko Jakarta ro. Iya, iya manenna de nasewada, de nasewada ro sibombe. Icontoh mi, iyaro namega lianna. Mega lianna. Ko kampong tamake ga wita ko ro. Pesu, kasiayang mana. Kasiayang. Ya. Ina Nabitta maladde nakkita orang. Wa qati'atur rahim. Ya. Bahkan pernah saya sampaikan, engka to pandita watto iyaro biasa. Lai yonri mappappiru madui. Ya, orang pergi Makkah. Apa lisu, weh, mate tu pandita. Nah, na de gaga anakna missa dakkinti nataro die. Ya, loko siddi tu pandita makkadae. Kaji ukur makkadae, loko ko sangsang. Ko sangsang. Borai makkadae, "Ustaz, kenri mataro diku." Weh, de gagai. Lisu podang sakkada, "De ga, pole ka gora de ga koro." Makkada, "Ai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Iya tu tau tama ranaka itu de natama suruga, apa kuisa suruga engke kutu. Loko ko Berhut. Loko ro Berhut gora. Kada, "Ustaz, kenro mataro diku?" Tappengka kadae. Weh, engka dimu ko tu ane, posina boleh olamma. Iya. De tu ga anakku misseng, lono ri mal, nakkada de, imonri pi iyaro bale, iya tu, wattane maneng ka ko monre, made mokkore, nakkada, engka bali bolaku, de sewa ada mate. Iya, na tauna, iya tau, iya naro tau. Ya ko iya de natama koro, suruh de naga tama koro kampong. Ini qati'ur rahim ini. Qati'ur rahim. Agapi wal khamis, wastihfafu biddami. Nabitta maka ladde nakkita okko umma'na, ko nanggap biasa ni darah. Kalau dia itu darah itu dia menganggap biasa. Nah, iya namakkokkoe itu darah dianggap. Kita lihat di televisi banyak orang yang sembelih, dia sembelih benena. Bahkan dia sewai pembunuh bayaran, bunuh istrinya, bunuh suaminya. Nanggap biasa meni te darah. Iyana Nabitta maka ladde, ladde. Nakkita orang Nabitta. Wastihfafu biddami, maka ladde kita orang Nabitta. Maka pembunuhan-pembunuhan, ada orang yang baru-baru di televisi diangkat. Seorang wanita itu, ya, berpisah badannya dengan lehernya. Ini dianggap biasa itu. Ya, pembunuh ini. Pusing petugas keamanan itu, cari siapa pelakunya. Oh, ternyata suaminya. Ya, lakkainna. Dan ternyata ya mantannya. Nah, nggak biasa itu pembunuhan makko. Ini berdarah. Ini Nabitta makkeda mitau. Ya, Nabitta napa memang Nabitta. Yatakhawwafuhunna ala umma, makkeda wakkitaro ko umma. Agapi iyanaritu kalau maladde nakkitoreng Nabitta, kalau dia umatnya mengangkat orang yang bukan, yang lebih baik. Ya, itu. Ya, engka tau makanja, tenna iyaro najello, tapi iyaro najello, ya engkai manfaatna okko alena. Ya. Iyawe lisuka pemau ko intinna ro pembicaraku, iyanaritu mengenai bahwa penyesalan itu di dunia itu banyak sekali. Ini penyesalan 5 tahun. Ko salah pilih ki 5 tahun tu. Jaji ko mappilih ki matu makanja. Ya, oh, ki makanja. Oh, iya nakapang makanja, passampajang. Iya. Ya, tentu cara, ko masigi tuli runtu, oh iya, ko masigi lo mabbere jama, iya. Makanja tu, oh iya naro, insyaallah. Akkeda apa juga sukku ustaz, akkeda ya, iko juga sukku kega kami natto di marepa-repa, lao masigi iya tu naro, repa-repa. Sininna silessureng sellekeng ke hadir. Ada juga penyesalan seumur hidup. Seumur hidup penyesalan. Tadi cuma 5 tahun. Kira-kira penyesalan seumur hidup yaitu orang yang salah pilih pasangan. Roe sessale ku saddi pulakka yani roe no itu depan rasa-rasa kaji. Makkotoro benena, oh, ya, bene, oh, sessale. Ini seumur, walaupun dia bercerai, pasti dia menyesal seumur hidup. Iko naik 5 tahun, ini seumur hidup. Oh, ya, sessale iku bene, maka je bene, maka carewe'na, oh, yang kani lisu pole majjama, na depa je ga anre, ais. Ah, je pena jama tu lima HP mi. Sesal. Ini penyesalan ini. Ya. Ada yang fatal lagi, yang mana itu? Penyesalan selama-lamanya. Selama-lamanya. Kalau tadi seumur hidup, ini selama-lamanya. Yang mana itu adalah orang yang hidup, dia tidak isi dengan ibadah. Sebab tujuan hidup kita adalah untuk beribadah kepada Allah. Inilah nanti orang selama-lamanya pasti menyesal. Dia mati diperlihatkan menyesal. Dia dibangkitkan lagi dari kuburnya, menyesal. Tidak ada lagi kesempatan untuk bertobat. Tidak ada lagi. Ya, kenapa? Karena dia tunda-tunda dia punya ibadah. Ai matu, kayak subuh, ai ane. Ya, begitulah. Sininna silessureng sellekeng ke hadir. Marilah kita, ya, memperbanyak ibadah, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarekkuammengngi namaseki Puang Allah Ta'ala. Saya kira inilah yang saya sampaikan. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.